Ilinniaqqinniarlutit eqqarsaateqaruit taava ullut tallimat qaangiutinnagit qinnuteqaatit nassiutereersimassavat. Ullormi killigititaq tassaavoq marsip aallaqqaataat. Kommune Kujallermi timersortartut nersorniarneqaqqammerput, nersornaaserneqartut ilaat aamma takusaqarfigiumaarpagut, ilanngutassiamillu aamma takusaqarumaarluta. Aana Mikkelsenip Ivar Ivarsenillu Tunup avannarpasissuani 1909-minngaanniit 1912-ip tungaanut angalanerannit aallaaveqartumik filmiliaq Against the Ice Netflixikkut saqqummertussaq takusaqarfigissavarput. Angalanersuarlu taanna Alabama ekspeditionimik taaneqartartoq aallakaatitatta naalernerani oqaloqatigiissutigiumaarparput. Maani pulaartugut pingasut tassaapput siulleq niuernermik ilinniarfimmi aqqutissiuisoq Ane Karina Poulsen, aamma Majoriaq Nuummi ilinniagaqarnermi aqutsisoq Najaaraq Møller. Taavalu Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu katersugaasivilerisoq Hans Lange tamassa. Qujan. Qujan. Siullermik Ane Karina aamma Najaaraq, tassa qinnuteqarfissaq kingulleq nalliulluinnalerpoq soorunami ilinniarfiit ilaannut. Uani ilissi massakkut suut ulapputigivisigit? Tassa ullut makkua qinnuteqaatit takkussuuttut tassa tulleriiaaginnaavikkami sapinngisamik tamaavia tassa niuernermik ilinniarfimmi aamma naammassipallakkusuttarpagut aamma tusarusutut aamma ilai utaqqikatattaraamik. Kisianni tassa takkussuutiinnaavipput taava aamma qularinngilara Majoriakkormiut ullut makkua aamma ulapissimassapput. Aa, Najaaraq, taamaappa? Ilaana. Ulapeqaagut. Aa, pissangatisarfigeqqinnerusarpoq erniinnaq. Hans Lange, Aana Mikkelsenip Ivar Ivarsenillu una angalanerat Alabama ekspeditionimik taaneqartartoq suniuna misigisaqarfiusimasoq? Immaqa naalisarlugu oqaatigineqarsinnaavoq angutit marluk, ukiut marlungajaat kisimiinnerannut misigisaat, qanorlu aamma inooriaarsimanerat, qanorlu annanniartigisimanerat immaqa taakkuunerupput taaneqarsinnaasut. Pissanganaq aamma qilanaarnaq. Ilaa. Yes. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniaqqinnissamut qinnuteqarfissaq kingulleq aanaralaanngorpoq, taannalu unnuk manna siullertut oqaluuserissavarput. Niuernermik ilinniarfimmi aqqutissiuisoq Ane Karina Poulsen, ilissi piffissap imaalinerani sorpiaat ukua ulapputigisarisi? Tassa una immaqa takussaakujunnaarpoq ullut makkua ullut kingulliit, marsip aallaqqaataajutinnagu qinnuteqarfissat taakkua ilinniartut tassa paasiniaallattaapput suna piumasaqaataanersoq ilinniakkat assigiinngitsunut. Kisianni aamma massakkut ilinniartooreersut takanani, aasamut ilai naammassisussat suli qaffasinnerusumik ilinniaqqikkusullutik aamma qinnuteqaat aamma taakkua tassami paasiniaapput, qanoq iliussanersut, Majoriamukassanersut, tassami. Kisianni tassa taakkua ulapputigivagut massakkut. Niuernermik ilinniarfimmi ilinniarneqarsinnaasut assigiinngitsut katillugit 14-iupput. Taakkuaku suusut? 14 taakku nalinginnaasumik oqartarpagut. Kisianni aamma saniatigut aamma peqartarami taakku Danmarkimi atuariartartartut. Ila, kisianni tassa 14-it nittartakkatsinni takuneqarsinnaapput. Tassa naqqaninngaanniit aallartissagutta, TNI Flexi, tassa atuarfimminngaanniit aninikut karakteritik immaqa tassami misilitsinnerluarlutik angusinngitsoorlutik ilinniakkanik allanut arlaannulluunniit iserneq ajuleqqasut tassa periarfissaasarput aamma niuernermik ilinniarfimmi karakterinik qaffassaallutik ukioq ataaseq. Taava qaffasinnerpaaq tassami ingerlappoq taava qaffasinnerpaaq tassa bacheloritut aamma ilinniakkat pigivagut tassa naqqaninngaanniit qaffasissumut tassami. Ja. Taakku akornanniipput. Ja. Taava tassa illit aqqutissiuisutut suligavit ilinnut suut saaffiginnissutaanerpaasarput? Tassa nammineq ukua ullut makkua tassa taakkua tassami. Taavakka suna piumasaqaataanersoq. Kisianni aamma ulluinnarni soorlu niuernermik ilinniarfimmi ilinniartuutigut tassa saaffiginnissutiginerpaasarpaat ilai soorlu kollegianut tunngasut, uddannelsesstøttenut tunngasut, angalanermut tunngasut, ilai angerlarsertut, ilai assoroortut, ilai tassami eksamensangstertut, ila sorparujorujussuusinnaapput saaffiginnissutigineqartartut. Ja. Ja. Taava taanna eqqaallatsiakka aamma kollegiat apeqqutaasoqarnerpaaq aamma illoqarfimminngaanniit allaminngaanniit tikinneq imaluunniit maani Nuumminngaanneerneq. Taanna qanorpiaq una? Tassa kollegiat taakkua soorlu niuernermut ilinniarfimmi nammineq kollegiaateqanngilagut. Kollegiat KAF-iminngaanniit, tassa kollegiat fællesadministrationiminngaanniit aqunneqartarput. Taavalu Nuummiunut, maani Nuummi najugallit, taakkua Iserimminngaanniit aqunneqartarlutik. Taamaasilluni aamma uagut susinnaavallaarneq ajorpagut taakku kollegianut tunngasut. Aamma tassami nammineertariaqartarput. Aamma soorunami ila sapinngisamik tamaviaat ikiorniarsarisarpagut, kisianni taakkua uagut susinnaaneq ajoratsigit ilai paasiuminaatilaartaraluarpaat, kisianni soorunami ajunngitsumik tassami naammassisarput suliaq. Ja. Ilissi ilinniartuutigisartakkasi inuit suniguna soqutigisallit ilissinni ilinniarusunnerusartut? Malunnarpoq ukiut kingullerni akademiit uddannelse taakkua ilinniagaatigut taakkua piimaneqartorujussuupput. Kisianni akademiit uddannelsemi atuassagaanni piumasaqaataamik Mærsk 1-ilu 2-lu taakkua ingerlaqqaarsimanissaat. Taakkuupput tassa niuernermut tunngasut soraarummeernerit. Kisianni aamma soorunami taakkua allaffimmiut, pisiniarfimmiut, aamma soorunami taakkua amerlapput. Kisianni ila ukua Mærskertartut ukiup affaannaasarami, taava allaat ajorpoq atuarfimmi taakku initoorujussuusarput. Kisianni taamaanngillat, ila allaffimmiut, pisiniarfimmiut taakku amerlasoorujussuupput ilinniartut. Ilissinnimi tassami niuernermut ilinniarfimmi ilinnialerniaraanni aamma qularnanngilaq piareersimaffigisassat assigiinngitsorpassuussasut. Ja, piareersimaffigisassat amerlasoorujussuupput. Immaqa sunaana ilinnialeriga, immaqa annertunerusumik aamma nammineerlutik paasiniaagunik, imatuunngitsoq kammalaatiga tulluartikkamiuk uannut soorlu. Ila kisianni nammineq, ila nammineq tusaalluni sunarpiaruna uanga, qanoruna uanga nammineq takorluuisunga immaqa ukiut tallimat qaangiupput sumi suliffeqassuunga. Kisianni aamma taakkua soorlu avataaninngaanniit tikittartut, Nuummiunngorneq aamma taanna eqqumaffigilertussaassavaa tassami, malugisaratsigu aamma ilai isaasalerlugu kulturchokkertarput. Nuummi pigigut imaat. Illoqarfiit mikinertut ingerlanngilaq ila, ilaasa tupaassutigilaartarpara soorlu kammalaatit, nå, ullumikkut piffissaqanngillat takussallunga. Sooruna tamarmik, sooruna inuit tamarmik ulapittut ila soorlu taamatut. Kisianni ila tassa nuujuvoq, immaqa uagut maani Nuummi najugaqartugut taamatut oqarneq ajoraluarpugut ulapippugut, ulapippugut ila tassami. Kisianni tassa ilaasa tupaallassutigisarpaat Nuuk ilai anginaarlugu. Taava tassa Nuummi immaqa illoqarfinni mikinerusuniilluni eqqarsarnartarsimassaaq Nuummut tikinnissaq pilerinaq, filmertarfiit, neriniartarfiit, assigiinngitsorpassuit periarfissat eqqarsaatigiinnarlugilluunniit ila tikinnissaq pilerinartarsinnaavoq. Kisianni immaqa aamma tikillugu allaanerusarsimasoq immaqa paasisarsimassaaq. Tassami tikikkaangama taanna malunnartarpoq. Ila soorunami aamma Nuummi pigaanni soorunami qaammatit siulliit taakku nuannertarput, biografertarput, nalukkiartarput, cafeertarput, illoqarfiliartarput, kammalaatitaartarput, kisianni aamma ulluinnanngoraangama aamma allanngortarami. Aamma taanna ilikkagassaasarami. Nuuk aamma ulluinnanngortarpoq aamma pikkunaallisarpoq. Ila kisianni tassami. Aamma taamatut paasineqassaaq. Kisianni ila piareersimaffigineqassaaq aamma taanna ulluinnanngortarpoq suna tamaat. Ja. Ila soorlu oqarniartartut Nuuk nuujugallarmat. Ja. Ila. Najaara illit. Uani Majoriaq Nuummi ilissi suliasi immaqa imaat iserfigippallalaaraanni ilissi qanoq atuuffeqarpisi Majoriaq Nuumminngaanniit? Tassa Majoriaq Nuuk Majoriatulli allatulli atuuffeqarpoq. Illoqarfiit tamaviisa Majoriaqarrapput. Taava atuuffigaarput qinnuteqarniaruit, ikorfartugassaaguit, aqqutissiuussisoqarpugut. Taava arlaannik ingerlariaqqinniaruit nalornillutit aamma Majoriamukarsinnaavutit. Saniatigullu aamma 16-ikkunni Majoriaq matu ataaseq, tassa imatut paasillugu suliffissarsioruit, piginnaanngorsarniaruit, ingerlariaqqikkusukkuit atuarfinni, meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlariaqqinnissaq assigiinngitsunik aqqutissiuussineq ingerlattarparput. Taava nalorniguit sumukarnissaq tassa aqqutissiuussineq uagut ingerlattartorujussuuarput Majoriaminngaanniit. Majoriaqarfiit ukua illoqarfinni nunatsinni sinerissamiit amerlasoorpassuupput. Taava soorunami aamma inui eqqarsaatigalugit aamma assigiinngitsorujussuullutik maani Nuummi inoqarnerujussuulluni soorunami. Qanoq assigiinngissuteqarpisi illoqarfinnut allanut sanilliullugu? Soorlu uagut Kommuneqarfik Sermersuumi sanileriummeeqaraangamik, malunnartartorujussuuvoq Nuuk allaanerujussuusoq. Ittoqqortoormiini Tasiilami Paamiuni tamarmik aamma assigiinngillat. Tassa inuttussuseq apeqqutaasorujussuuvoq majoriaqarfiit qanoq susassaqartiginerinut. Kisiannili taamaakkaluartoq tassa suliassarput ataasiuvoq, tassa innuttaasut majoriarniartut immaqaluunniit ilinniakkanik allanik ingerlariaqqinniartut suliffissarsiortut taakkua tamaasa sullisissallugit. Aap. Kisianni taava maani qanoq sulisoqarnikkut maani annertoorujussuuvoq Majoriaq Nuuk. Aap. Tassa Nuummi inuttunera aamma pissutaalluni ilaatigut. Aap. Ja. Tassa ilinniagaqarnissamut qinnuteqartut piffissaq kingulleq atorlugu qinnuteqarnissaat pinngitsoorniarlugu Sisimiuni Majoriami iliuuseqartarnerarput ilinniarfinnullu ingerlaqqissimanngitsut ingerlariaqqinnissaat anguniarlugu aqqutissiuussisarnerarlutik. Ilinniagaqarniarluni qinnuteqarnissamut killigititaasoq marsip aallaqqaataa qanilligaangat qinnuteqarniartut piffissaq kingullipajaarlugu qinnuteqartarnersut Sisimiuni Majoriamut apeqqutigaarput. Suu, tassa una sapaatip akunnera kingulleq killigititaasut tungaanut tassani qinnuteqartut amerlanerpaarpaartai qinnuteqariartortarput. Siorna 2021-mi Sisimiuni Majoriaq aqqutigalugu qinnuteqartut 288 missaaniissimapput, qinnuteqartartullu amerlassusaat ukiumiit ukiumut nikerartarput. Sioqqutsillunili qinnuteqartoqartartoq Majoriap pisortaa oqarpoq. Kingusinaartoqarpallaartannginnissaalu iliuuseqarfiginiartarnerarpaat. Soorunalimi sunniiniarsarisarpugut sapinngisamik sioqqullugu qinnuteqartitsinissaq. Aamma qinnuteqartoqartarpoq januaari aallartilaaginnartorli ilai qinnuteqarlutik aallartittarput, taamaattumik piareersimanerugaluttuinnarpugut immaqa taama oqarsinnaavugut. Ilinniagaqarfigerusutaq aalajangiussimagaanni sioqqutsilluarluni qinnuteqarneq qinnuteqarfigisamut aamma pitsaaquteqarsinnaasoq Majoriap pisortaa oqarpoq. Periarfissaqalissagamik ilinniarfeqarfiit immaqa aamma qanoruna ujartorneqartigisugut piffissaq kingulleq peqqissaanngikkaluarlugu. Ilinniagaqarnissamut ingerlaqqinngitsoorsimasut pingaartumik meeqqat atuarfianni naammassereersimasut aqqutissiuunniarlugit Sisimiuni Majoriami ukiumut ataasiarlutik siorna ingerlattalikkaminnik iliuuseqartalersimapput. Ujartuisarpugut karakteriminnik qaffassaasussanik, taava ilinnianngitsut takusinnaasagut immaqa ukiukittuusinnaapput meeqqat atuarfianni ukiut kingullerni immaqa naammassinikut, taakkua allaffigalugit imaluunniit oqarasuaatikkut saaffigalugit, angajoqqaavi saaffigalugit 18-iinerlugit ukioqarsimappata, paasiniarlugit massakkut sulerinersut. Taava ilai uterfiginnittarput immaqa suliffeqarlutik, utaqqiisaasumik sunngiffeqarlutik. Taava ilai saaffiginnittarput karakterii naammannginnamik taava qaffassaanissamut neqeroorsinnaalluta. Ilinniagaqarniartut qinnuteqaataat Majoriamut ornigulluni tunniunneqartarput, ukiunili makkunani teknologi ineriartuinnartillugu sullissivik naggat.gl aqqutigalugu qinnuteqaatit nassiunneqarnissaat periarfissaalersimavoq. Innuttaasut qinnuteqartut ataasiakkaat nalorniffigisarpaat taava saaffigisarpaatigut. Uagutsinnut aamma nutaarsiassaagami taamaattumik soorunalimi aamma unamminartortaqarpoq tassuunartaatigut qanoq ukua suut ukua ilanngunneqartussaasut, kisianni iluatsittussaasutut takorloorsinnaavarput. Uagutsinnut aamma pinngitsoorani oqilisaataasussaavoq atorluarneqaleriarpat. Unamminalaarsinnaasut tassaanerarpai uppernarsaatit assigiinngitsut scannerlugit nassiutassamut kakkiullugit ilanngunneqartussat tamarmimmi scanneruteqartanngimmata. uppernarsaatiga scanningikkaluarlugu assiliinnarsinnaavara mobilimut assiliivik atorlugu. Taava sullissivikkut qinnuteqaruma ikkutiinnarlugu una asseq. Takuneqarsinnaapput ikkussat suunersut ersernerluppata taava attavigineqarsinnaavoq taanna qinnuteqarsimasoq. Taamaattumik atornissaa immaqa ernumagivallaarnagu iluatsissaqqaarpoq. Sullissivik naggat.gl aqqutigalugu qinnuteqarniaraanni aamma tassaniippoq video ilitsersuut takuneqarsinnaasoq. Najaaraq, uani aatsaat ilanngutassiami eqqaaneqarpoq piffissaq kingulleq atorlugu qinnuteqartartut takussaasorujussuusartut. Ilissi sulinissinni tamanna qanoq takussaatigiva? Tassa taamaattarpoq. Kisianni massakkut qanormaanna soorlu digitalimik qinnuteqarnissaq taanna kaammattuutaavoq. Taavalu massakkumut malugisinnaavarput qinnuteqariartortut aamma taamarsuunngillat. Kisianni ukioq kingulleq aamma, soorlu 1. marts ulloq taanna kingullerpaarpaarpaar sila allaat tikillugu utaqqisorpassuusarput qinnuteqarniarlutik tulleriiaartut. Ukioq manna digitaliseererneqarneranni tassa qinnuteqarnerit tamaavimmik digitalimik ingerlanneqarnissaat taanna angutseramikku. Taanna takussutissaavoq massakkumut taamarsuaq ulapinnginnitsinnik. Tassa inoqartaqaaq ukiuni kingullerni. Taava tassa imaappoq iluaqutaajartulereersimavoq massakkut taanna pappialarsorunnaarluni taamanna qinnuteqartarneq. Tassa massakkuugallartumik oqarsinnaanngilanga kisianni ilimagisinnaavara taamaassasoq marlunngorpaanissaa taanna pissanganartorujussuuvoq. Aap. Ilissinnummi taanna digitalimik qinnuteqartarneq qanoq ilissi malugivisiuk? Malugeqaarput, uagut aamma qinnuteqaatit suliarineqartaramik uagutsinnut aamma digitalinngorlugit tassa sullissivik.gl-ikkut qinnuteqaraangamik ulloq naanngitsorluunniit uagut systemitsinni aamma isertarput. Taava taamaasilluta suliaripallassinnaavarput. Aap. Sarlugit. Ja. Qinnuteqaat taakku. Ja. Massakkut assimik nuisitaqalaassaagut, takusitaqalaassaagut, tassa una takussutissiaq graafimik taaneqartartoq aamma taanna Naatsorsueqqissaartarfimminngaanneerpoq uanilu, tassa 2020-mi januaarip aallaqqaataani nunatsinni innuttaasut ukiui aallaavigalugit uani nalunaarsorneqarsimasut takusinnaavagut. Uani kipparissumik nalunaaqutseqqasumik tassaapput ukua 50-it 60-ikkut nalaani ukiullit tassa nunatsinni inuit amerlanerpaasut. Ammukariartuaarnerani tassaapput tassa inuusutsikkiartuaarput, tassa inunngortartut siornatigutut taamarsuujunnaarsimalluni. Ilissi ilinniartunik tassa imaat qanimut sullissisartugassi taanna inuit tassa inunngortartut ikiliartorsimanerat qanoq malugivisiuk? Uanga oqaatigisinnaavara ugguuna malugisinnaagunarlutigu, avataaniit tikittartut taakkua, massakkut sualuppoq sanaartorfioqqisumik massakkut nunatsinni. Avataaniit maani suliffissuit avataaninngaanniit sulisussarsiortartut annertoorujussuusut. Kisianni aamma saniatigut soorlu tassami ukua kivitsisussat tullernguuttut. Taakkua tassa massakkut piumaffigineqarpugut soorlu aatsaat Sisimiuninngaanniit takulaaripput suna pineraa tassa ujartuilluni aqqutissiuussineq. Tassa piumasaqaataagami ilaa Naalakkersuisuninngaanniit una innuttaasut kivitsisinnaasut amerlanerpaat kivitsisinnaasut kivitsisinnaassapput. Taannalu tassa ujartuilluni aqqutissiuussineq aamma tassaniilluni. Ja. Ilissimi taanna inunngortartut ikiliartuaarsimanerat arlaatigut malugisarpisi? Uagut oqarsinnaanngilanga imatut, niuernermik ilinniarfimmi qinnuteqartartut stabiliserujussuupput tassami. Kisianni oqarsinnaanngilanga ukiut manna ikinnerusat. Aap. Una graafi ila. Aap. Malissagaanni kisianni tassami. Naluara ukiut marluk pingasut qaangiuppata arlaatigut malunniuteqassanersoq. Kisianni ullumi taamaatillugu uagut malugisimanngilarput. Hans Lange, aamma illit taamani ukiualiu matuma siornaasimassagunarsisoq ilinniaqqinnialeravit. Taamani illit nalinnisut eqqaamasaqarfigaatit, aallarteqqaaravit ilinniaqqillutit? Tassami pingaarpoq ilinniarnissamut qinnuteqaraanni aamma soqutigisaq. Taava nuannarisaq toqqassallugu. Aamma uanga nammineq taamaaliornikuuvunga. Taava universitetimi aallartippunga oqaluttuarisaaneq pillugu soqutigisara taanna ilinniarlugu. Aamma nuannerpoq artornaraluartoq. Tassami universitetimi aallartikkaanni imaappoq ilinniagassarpassuit, atuagassarpassuarnik aamma peqarpoq, aamma taanna sungiusagassaavoq. Kisianni aamma sungiukkaanni aamma nuannarigaannilu ajornaq ajorpoq ilinniarfigalugu. Ja. Ilinnut qanoq innikuusimava taanna takorluukkaminngaanniit piviusoq una tikillugu ilinniarlutit aallartikkuit takorloorsimasasi qanoq uniutigippat? Aallaqqaammut maluginiarnikuuara sakkortuupilussuuvoq. Tassa ilaatigut atuagassat annertoorujussuupput. Ilaatigut soorlu atuagaq quppernerit 200 sapaatip-akunnerata iluani atuassallugu. Taavalu aamma saniatigut fagit malinnaaffigisassat aamma arlaliullutik. Taamaattumik ilinniarfiit qaffasinnerusunik iseraanni aamma maluginiagassaavoq nukippassuit atortariaqarlugit taanna soqutigisaq naammassiniassagaanni. Ja. Najaaraq, Ane Karinalu, taamannak piareersimanissaq soorlu assersuutigalugu Hansip oqaatigivaa takorluukkamini taanna una allaanerusimasoq aallartikkami. Taanna qanoq ilissinni takussaatigisarpa atuartuutissinni? Uagut soorlu massakkut qinnuteqariartortunik aamma ilaatigut naapittarpagut naluikkaa sussanerlutik. Taava saniatigut una pitsaasorujussuuvoq qallunaatoorsinnaagaanni ug.dk. Taanna tassaniippoq job, qanormaanna, karusel, kompassi, job kompassi. Tassani soqutigisat assigiinngitsut aallaavigalugit misissuataarneqarsinnaallutik. Taava saniatigut uagut Majoriaq Nuummi massakkut qinnuteqarfimmi kantiinatsinni imaattoqarpugut soorlu kortit. Kortit taakku atorlugit soqutigisat aallaavigalugit, nå, immaqa uungarsinnaavunga taava misiliillunga. Tamakkua naammattoortarpagut nalulluinnaraat. Kisianni aamma ilaatigut soorlu ullumikkut assersuutigiinnarlugu sulinitsinni qinnuteqarput soqutigisanik marluk. Tassa ila qinnuteqarnermi nalinginnaasumik taamaattarput. Ja. Taava naggataata tungaatigut una qinnuteqarnissaq aamma ilinniarnerup ingerlanerani aqqusaagassat eqqarsaatigalugit siunnersuutitsialannik uani ilinnialersussat eqqarsaatigalugit suna siunnersuutitsialannik siunnersuuteqassagussi suussappat? Uanga siunnersuuteqassaguma immaqa una siunnersuutigerusukkaluarpara imaat niuernermut ilinniarfimmi atualerusukkuit taava itinerusumik ilinnialerusutat qanoq, annertunerusumik paasisaqarnissaq taanna pingaarsorivara. Aamma qanoq Hansi. Oqarnertut ila ilinniartut ila imaanngilaq takorluukkat, imatut takorluugaat ilinniagaq kisianni piviusumik pigaanni ila aamma allaasarami. Taava ila ajoraluartumik aamma tassa aatsaat aallartereerluta paasilertortarpaat ilinniakukkus aallartissimalluta ila takorluuganinngaanniit allaanerujussuusoq. Taamaattumik kissaatiginartassaqaaq ilinnialissaguni taava annertunerusumik taanna ilinnialerusutat paasisaqarfiginissaa. Uanga siunnersuutigisinnaavara inuusuttuaraalluni meeqqat atuarfianni naammassigaanni aallarniarlik inuusuttuaqqat. Ila taanna nammineq inuttut misigisassarsiorluni angajoqqaat qimallugit nalunngissunik tamaat qimallugu. Tassa aatsaat inuuneq tassani aallartittarmat. Taamaalilluni aamma inuusuttoq soorlu gymnasiami isissaguni, immaqaluunniit ilinniarfeqarfinni allani isissaguni aamma nalunnginnerusarpaa nammineq immaqa misilittareersimallugu imminut paasinerusimalluni ilinniakkamik qinersinissamut. Taanna uanga kaammattuutigerujussuarpara. Saniatigut inersimanerugaanni immaqa taanna nalunnginnerussavaa nammineerluni sorusunnerluni misilittakkat aallaavigalugit. Tassa taakkua misilittagaqarnissaq imminut aamma ilisarilernissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik aamma efterskoleqarpoq, højskoleqarpoq, taavalu nunarsuaq periarfissanik ulikkaarluni. Ilumummi. Aap. Tassa una eqqartugarput tamaanga killisinnialissavarput, pulaartugut niuernermut ilinniarfimmi aqqutissiuisoq Ane Karina Poulsen aamma Majoriaq Nuummi ilinniagaqarnermut aqutsisoq Najaaraq Møller, qujanarpoq periarfissaqarfigigatsigut, sulilluarisilu. Uangattaaq. Sammisamut allamut saallatsiarluta Kommune Kujallermi timersortartut sungiusaasullu nersornaaserneqartut ilaat takusaqarfigissavagut. Nanortalimmi, Narsami aamma Qaqortumi ukioq 2021 timersullammaat sungiusaasutsialaat aamma isumalluarnartut februaarip 18-ianni nersornaaserneqarput. Qaqortumilu timersullammanngortut allunaariaqattaaleruttortut alakkalaarpagut. Qajaq Qaqortumi ilaasortat nuannaarutissaqarluarput. Qajortortartummi marluk Kujataani timersullammanngorput. Timersullammanngortut tupassimapput. Tupaalliinnarpoq soorunami taavali oqaasissat nalunarlutik eqqarsarnarluni imatut ilumut uanga. Tupannaluarpoq ilimasunnginnermi. Ilimagiikkaluarakku taama pineqarnissaa. 34-nik ukiulik Paalu 2019-imi panini Qaanamik pissartanngorniunnermi peqataammat misilikkusulersimavaa qajartorneq. Siullermik kigama makittasinnaannginnama. Taava niiginnarnikuuvoq. Taava pani Ilulissiartussanngortoq paasillugu pani kisimi unammersuariassanngilaq. Taamaasilluni qajartittalerisarpoq. Paalu Qaanamik unammersuarnermi ukioq kingulleq peqataaqqaarpoq. Taava Nuummukaluat ilaagama naammagiinnaraluarakku maani unammersuarmat unammisussakka sukkanermut paarsuunikuugama. Taava ilaagama naammagiinnaraluarakku suna ujaminnassinnaasimallugu paasivara. Ilimagisanninngaanniit ujaminnannerunga pokalinnallunga qajartallammat. Qassiugami? Naatsumut nummer to-nngorpugut, takisuumoorat nummer tre-uvugut. Maqittaarat qassiunerput. Immaqalu uanga artorama ila oqima. 39-nik ukiulik Sofia Rosa Qaanamut 2010-mi ikeqqaarpiarpoq. Ukiulli kingulliit tallimat kuultit 12 pissarsiarisimavai. Timersullammanngornissani ilimagisimanerpaa. Naa, ilimaginngilara taamatut inissisimannginnama uanga ukiut kingulliit imminut aallunniarlunga nerersornikuugama. Kaas. Taava ilaquttani oqarlunga imminut aallullunga timersornermik sukataarusullunga. Peqqutiginerpaanikuuara seeqquluttunngorama anniaannarusunnginnama taava alloriartariaqarlunga. Taava maani killippoq. Timersullammanngornertik nukinik tunisisoq oqaatigaat. Suli pikkorissiartornerusuppunga qajammat. Taava soorlu nukissamik tunisinerunertut ippoq. Nukinnik tunisivoq taavali imaalillunga suli sukariaannarpaluppunga qamuuna pissatsippalillunga, angerusutaqarpalilerlunga allaat suli unammissutinik. Atatsami timersuutinik. Qaqortumi timersullammanngortut ima kajumissaaruteqarput. Qajartortulerusut tikilluaqqunaqaaq qajartorluni nuannertikuluugama. Misilinnikuunera takorlooruminaatsip kisianni qajartorluni nuanneqaaq. Imminut upperilluinnarluni, imminut aallulluni, imminut tatigineq, minnerunngitsumillu imminut asaneq, taakkua pingaaruteqarput. Taamatut ingerlaannarnissamut. Soorunami qaqusimaaginnartanngilanga, ulloqartarpugut ammut, kisianni tassa taanna oqariartuuteq qamani imminut nerersornikuunera katannaveersaartarpara. Nunatsinni illoqarfiit kujasinnersaannut Nanortalimmut maanna toqqaannartumik attaveqarfigissavarput sungiusaasutsialattut nersornaaserneqartoq Siuteroq 43-mi nivissat U15-it isikkamik arsartartut sungiusaasuat Jesse Antonsen. Siullermik Jesse, pilluarit nersornaaserneqarninni. Qujanaq. Nivissat isikkamik arsartartut novembarimi 2020-mi sungiusartalerpatit. Nersornaaserneqarlutit paasigakku qanoq eqqarsarpit? Eqqarsaatigaara siulleq, soorlu nersorneqarnissaq taanna anguniannginnakku. Taava kisianni tassa tiguara. Aap. Illit sungiusaasutut suna pingaartitaraajuk? Uanga pingaartitarivaara siunertalimmik sungiusaanissaq, peqqinnartumik. Taava siunertaq taanna soorlu unammigiarnermik kinguneqarsinnaasut. Aatsaaginnaq ilanngutassiami qajartortartumik oqaatigineqarpoq nersornaaserneqarneq timersornerup tungaatigut assut sukasaataasoq. Illimmi sungiusaasutut aamma sukasaatigaajuk? Tassa soorunami nuannariallannarpoq, taava kisianni uanga sukasaatitut annerpaatut tigisarpara angeqqaat suleqataagaanni taava siulersuisut. Taava unammigiarnissamut piviusunngoraangat taanna, piviusunnguleraangat taanna sukasaatigisarparput annermik. Sungiusakkatit aamma holditut timersullammanngorput. Qanoruna sungiusariaaseqarpisi? Assigiinneq ajorput. Qasiaalsarneq, taavalu nukkassarneq, taavalu aamma teknikkinik tunngasut, systeminik tunngasut, sungiusariaaseq assigiinneq ajorput, taava killiffiit aamma apeqqutaasarput. Ukiummi ingerlanerani soorlu ukiortarpoq, aasartarpoq. Tassa, qanoq ukiut pissusaanut arlaatigut tunngatillugu sungiusarnitit, eller sungiusaasarnitit allanngorartittarpigit? Annermik futsal ingerlapparput, taava illup iluanni sungiusarneq, fitnessi aamma atortarparput. Illup iluaniinnerusoq taanna aallunneruarput uagut. Arsartut sungiusaasorlu imminnut ataqqeqatigiillutik pissappata, illit isummat malillugu suut pisariaqarpat? Pisariaqarpoq arsartut nalunngilluarnissaat, killiffiit taavalu soorlu inuttut suut pisariaqartinnerai uanga isumaqarpunga taanna pingaartukuluusoq. Ataqqatigiissinnaaneq aamma timersortarfiit avataani. Naggataatigummi taava timersortartut imaluunniit, tassami immaqaluunniit timersortartut kinaagaluarnersoq, piumassuseqarutipajaarluni immaqa pisoq. Qanoq piumassuseqaleqqissappat qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Uanga iluatsilluarnikuuvoq soorlu unammigiarnermut tikilluaqqullugu. Soorlu assersuutigalugu pikkoritsivinnaanngitsoq aamma soorlu A-holdi, B-holdinik peqarpugut. Kammalaatitaatornarami aamma unammigiarluni. Taava tassa unammigiarneq taanna annertuukulummik kajumissuteqartitsisarpoq. Aap. Nanortalimmut toqqaannartumik attaveqarfigisarput sungiusaasutsialattut nersornaaserneqartoq 3743 niviissat isikkami arsartartut U15-it sungiusaasuat Jesse Antonsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Uanga qujanaq. Sammisamut allarluinnarmut naggasiutissatsinnullu saassaagut. Ejnar Mikkelsenip Eva Iversenillu Tunup avannaarsuani 1909-miit 1912-ip tungaanut angalanerat Alabama Ekspeditionimik taaneqartartoq aallaavigalugu filmiliaq Against the Ice kulturip illorsuani Katuami ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Angalanerli itinerusumik oqaluuserilersinnatigu Ejnar Mikkelsen ilisariteqqaalaassavarput. Naak Ejnar Mikkelsenip oqaluttuassartaa inuuneralu takusimagaluaqisoq inuunera eqikkarlugu ilanngutassiaraarput. Una takusinnaasarput Ejnar Mikkelsenip inuunerisimasaanut tulluuteqaaq. Ejnarillu meeraaneranut periarta. Ejnar Mikkelsen Vester Brønderslevimi decembarip ulluisa 23-ani 1880-imi inunngorpoq. Ejnar Mikkelsen meeraalluni atuarfimmi ingerlalluarpallaarsimanngilaq, taamaasillunilu 13-inik ukioqarluni atuarfimmiit anivoq, immikkullu atuartinneqalerluni. Immikkut atuartinneqarnermini nunalerineq assut soqutigisimavaa. Tamassumallu nalaani savalimmiormioq Ejnarip ataataata suliffeqarfiani naapippaa, taannalu angut umiartortuunermini misigisimasani oqaluttuarisarsimallugit. Ejnar umiartornissaminik soqutiginnilerpoq. Taamaasillunilu Georg-Stadimik umiartulerluni. Ejnar Mikkelsen 19-inik ukioqarluni angalaneq inuuneranut ilaalereersimaqaaq. Tassami 19-inik ukioqarluni imavissuit arfineq-marluk umiartorfigereeramigit. Aina 20-nik ukioqarluni nunatsinnukaqqaarpoq, tassa 1900-imi Tunumi paasisassarsioriartorami. Tunumilu paasisassarsiornini ukiorpassuarni ingerlappaa 1925-milu Ittoqqortoormiit tunngavilerlugu. Ejnar Mikkelsen 91-inik ukioqarluni Københavnimi maajip aallaqqaataani 1971-imi toquvoq. Og de synes jo alle at være højst tilfredse med forholdene. Ejnar uani DR-ip aallakaatitaani Ittoqqortoormiini 1965-imi immiunneqartumi ima naggasiivoq. Ja, det er en fantastisk udvikling, fra vi legnede her med jollen for 40-20 år siden, hvor der kun var sten og ikke græsstrå. Nuannaaqaanga Ittoqqortoormiut takullugu taamak ingerlalluartiginera. Ukiut 40 matuma siorna manna ujaraannaavoq. Pilluarneqaaq takullugu illorpassuaqalertoq. Tamanna tulluusimaarutigeqaara. Hans Lange, tassa illit katersugaasivilerisuuvutit taavalu nunatsinni ilisimasassarsiorluni angalasarnerit ilisimasaqarfigilluarpatit. Tassa una oqaluuseriliarput tassaavoq aatsaat ilanngutassami takusatta Ejnar Mikkelsenip aamma Eva Eversenip Tunup avannarpasissuani 1909-minngaanniit 1912-ip tungaanut angalanerat Alabama Ekspeditionen. Taanna angalaneq qanoq aallaaveqarpa? Tassa aallaavimmi ilisimasassarsiornerup tunngavigaa siornatigut Danmark Ekspedition 1906-iminngaanniit 8-mut, Tunup avannaarsuani nunap ilusianik suliaqarlutik aallarput. Taavalu 1907 ingerlanerani ilai amerlanerit uterlutik. Kisianni tassani peqataapput kalaallit Tobias Gabrielsen, Henrik Olsen, taavalu Jørgen Brønlund. Taakkua kalaalersaapput angutit 28 Danmarks Ekspeditionimi peqataaneranni. Kisianni ukiassakkut ingerlaneranni tassa ajunaartut pingasuupput, tassa pisortaat Mylius Erichsen, Høegh Hagenilu taavalu Jørgen Brønlund kingusinnerusukkut taama ajunaarluni. Kisianni angalaqataasa qimussimik ujarnerisigut Lambertlandimi Jørgen Brønlundip timaa nassaaraa. Tassaniippullu aamma inussuk taakkua pequtit assigiinngitsullu taavalu aamma ullorsiutaat pigineqartut Jørgen Brønlundip annassimasai nassaarineqarlutik. Tassa Jørgen Brønlund kingulliullutik qimusseqataapput, ilaatigut 79-ioq tassa sermersuaq angisuupilussuuvoq taavalu aamma sermersuarminngaanniit imaanut nakkaalluni. Taassuma avannaatungaani Danmarks Ekspeditioni ingerlaffigissagaanni nunarujussuuvoq. Tassanngaanniit kujammut ukua qimussit kingulliit Danmarkshavnimut ingerlaarlutik aasaatittoorlutik taavalu aamma ukiukkut ukiunerani tassa ajunaarlutik 79-iup sermersuaani. Ja. Taava uani Ejnar Mikkelsenip Eva Eversenillu angalanera taanna maannakkut immaqa nunap assitalerlugu nassuiaatigisinnaagutsigu isiginnaartunimmi aamma paasinarnerussaaq. Uani takusinnaasarput tassa Tunup avannarpasissua aakkualu aaqqat allattorsimapput. Taanna imaattoq Alabama Ekspeditioni eqqarsaatigalugu qanoruna sumunngarsimasunuku suminngaanniit sumullu? Tassa Alabama Ekspeditionip siunertaraa ukua angutit pingasut ajunaartut timai taavalu ullorsiutai nalunaarsugaallu nunap assiliornermut pigineqartut ujassallugit. Taava 1909-mi Ejnar Mikkelsenip aningaasani katerseriarluni ilaatigut naalagaaffik taavalu fondininngaanniit aningaasani pissarsinermi kingorna inuit arfineq-marluullutik avannamukarput, taavalu avannarpasik siunertarigaluarlugu Danmarkshavnimut angunnissartik. Kisianni sikoqarpallaarnera pissutigalugu kujasinnerusumut Shannon Ømut nunnillutik. Tassanilu ukiillutik. Taava ukiinerminni ukiariaraa siullerpaamik qimusserlutik, Lambrandtlandimut qimusserput. Tassanilu nassaaralugu Jørgen Brønlundip timaa, taavalu ullorsiutai pappilissallu katersorlugit pissarsiaralugit tassa eqqarsaatigissavarput Lambrandtlandiminngaanniit Tunup avannaarsuaq sinnera. Taakkuupput nuna ilusiloq titartarneqarneralu, kingullersaasut nuna tamakkerlugu nunarput qanoq isikkoqarnersoq nalunaarsorneqarnerani. Aap. Taava tassa aamma taamaalillutik uteriarlutik aamma marluinnanngorlutik, qanormaa, Aana Mikkelsenikkut Iivarilu aamma ingerlaqqipput. Suu tassa ukeeriarlutik taava upernassakkut isumaqatigiipput ukua qallunaat marluk Høegh-Hagen taavalu Mylius Erichsen timai taavalu pappiliatai nalunaarsugai nuna assinganillu titartagaanik ujaarlissallutik. Taava tallimaallutik avannamukarput, taavalu qimussit marluullutik ingerlallutik. Taava Aana Mikkelsen Ivar Ivarsenilu ingerlaqqipput, siullermik Sermersuup eqqaa 79 tamaat misissuiffigigaluarpaa, ullullu pingasut atorlugit misissuillutik, kisiannili ukua inuit Mylius Erichsen Høegh-Hagenilu timaanik imaluunniit qimataanik nassaaratik. Taamaalillutik isumaqatigiipput suli avannamukarniarlutik, annerusumik avannaani annerusumik nassaassaqarnersoq takuniarlugu qimussernertik ingerlateqqippaa. Tassa asseq allat takutitassarput tassaavoq aprilip qulingiluaani 1910-mi assilisaq, aajukualu tassa Aana Mikkelsenikkut Ivar Ivarsenilu tassa ilatik avissaartussaallugit aqaguani marluinnaallutillu aallartussanngorlutik uani. Una asseq qanoq takullugit qanoq eqqarsarpit? Suu tassa eqqarsaatigissavarput qimusseqatigiusarput arlallit. Taavalu aamma ukua nerisassai atortussaanillu aamma qimussit ikiuuttarlutik. Taava sinneruttarput ukua avannamut ingerlaqqittussat. Tassanilu tassa Ivar Ivarsen Aana Mikkelsenilu piareersimallutik, atisagissaarlutik, oqorsarsimallutik assilisissimapput avannamut ingerlaqqinnissaminnik. Aap. Ja, oqaluusarput taanna erngani uterfigeqqissaarpoq maanna ilanngutassiamik takusaqalaartussaagatta. Tassa angalanersuaq Alabama Ekspeditionen aallaavigalugu filmiliaq Against the Ice. Maanna takusaqarfigissavarput filmimi pingaarnertut inuttaallunilu najoqqutassiooqataasoq Nikolaj Coster-Waldau filmip Katuami takuteqqaarneqarnissaa pillugu maani Nuummiippoq. Aana Mikkelsenillu atuakkiaanik aallaaveqarlutik filmiliornertik pillugu ima oqaluttuarpoq. Angutit marluk angalanerat navianartoq. Tassa Aana Mikkelsenip atuakkiaa qallunaatut qulequtaqartoq Farlig tomandsfærd taama kalaallisuunngortinneqarami qulequtaqalerpoq. Atuagaq taanna aallaavigalugu filmiliortoqarpoq tuluttut qulequtserlugu Against the Ice. Aana Mikkelsenip aamma motorileriisup Ivar Ivarsenip ulluni 865-ini inuuniapiloornerannik oqaluttuaq filmimik najoqqutassiooqataasup pingaarnertullu inuttaasup Nikolaj Coster-Waldaup aamma tiguartiffigisimavaa. Careful. Altså, jeg læste bogen, og altså, jeg synes, det var fantastisk. Han skriver enormt godt. En spændende historie. Jeg kendte ikke historien. Tupinnaqaaq aamma allallaqqissorujussuuvoq. Oqaluttuaq pissanganarluinnarpoq. Siornatigullu tusarsimanngilara. Upperninngiusavipporlu angutit marluk ulluni 865-ini Tunup avannaarsuani kisanngoruulluinnartut. Qanoq ilillutik annappat? Oqaluttuaq pissanganarluinnarpoq. Filmiliornermi oqaluttuat nuannersut ilagaat ilitsersuisup Peter Flintip atuagaq ilisimalersimammagu filmiliornermi ilaanni Dronning Margrethe aappaat suleqatigitillugu. Atuagaq taanna pissanganarnerarlugu dronningip innersuussimavaa filmiliassatut piukkullugu. Normalt, når man har de her historier, så er det jo alle de der opdagelsesrejsende, det er jo sådan nogle alfahanner alle sammen. Og som alle sammen har en mission, og de vil alle sammen ud og opleve det her. Og i den her historie har vi jo Ejnar Mikkelsen, som er den mand. Men så er der så Iver Iversen, som er Soqutiginartoq aamma uaniissoraara. Ilisimasassarsiortut pisortaat tassaakajuttarmata naammassisaqarusuttorujussuit. Uanili angalaqataa Iver Iversen taamatut takorluugaqanngikkaluarpoq. Aamma ilaasussaasimanngikkaluarpoq. Mekanikeriugami umiarsuarmi Alabamami maskiinalerisutut ilaavoq. I'll need a volunteer to accompany me. Qimussimik ingerlaqqilermat nammineq piumalluni nalunaarpoq. Oqaluttuaq Tunup avannaarsuani isseqisumik pisoq Netfliximi isiginnaartartorpassuarnut pissanganartumik uppernassusilimmik filmiliarissagaanni filmiliorfissamik toqqaalluartariaqarpoq. Ude i sneen, ude i kulden, og vi ville, hvis det var muligt, filme i Grønland, fordi det er et meget, meget specielt sted, som I jo selvfølgelig alle sammen ved. Men også, Apummiikkusuppugut Issittumiikkusullutalu. Ajornanngippat Kalaallit Nunaanniikkusunnikuuvugut. Nunarsimi immikkuullareqaaq aamma nunataanut assingusumik sananissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Nalunngilarput filmi ilivitsoq Kalaallit Nunaanni immiussinnaanagu attaveqaatit killeqarmata. Qujanartumik aamma Netflix akuersaarmat Ilulissani immiussivugut. Aamma kalaallit filmiliortartut pikkorissut suleqatigalugit. Aamma qularinngilara Kalaallit Nunaanni immiussat filmip naammassineranik pitsaatitseqataalluinnartut. Qilanaaqaanga nunarsuarmi tamarmi martsip ulluisa aappaanniit Netfliximi isiginnaarneqarsinnaalissammat. Det er det, der løfter filmen op visuelt til noget, som jeg tror ikke, man har set nogen steder. Jeg glæder mig til, at, ja, hele verden kommer jo til at kunne se den på Netflix fra 2. marts. Ejnar Mikkelsen inuttut pikkuginerarpaa, inuummat anguniagaqarumatooq Kalaallit Nunaannullu asannittorujussuummat. Naggataatigut Nikolaj Coster-Waldau aperaarput, nammineq angut allat kisiat ilagalugu Tunup avannaarsuaniit angerlariaannaanani inissittuuguni qanoq igissagaluarneraa. Jeg kan jo forestille, jeg har prøvet at forestille mig det. Eqqarsaatiginiarsarinikuugaluarpara. Aamma taamatut inissinnerup takutinnissaanut piviusorpalaartitsinissaq ilungersuutigisimavarput. Qularutissaanngilarli angutit taakku imaannaanngitsuunerat aamma isumassarsinartorujussuuvoq taakkuusaarneq. At gå i hans fodspor. Hansi, ullut 865 Ejnar Mikkelsenitut Ivar Iversenitullu illit inissittuugaluaruit qanoq igissagaluarpiuk? Unamminartupilussuussagunarpoq, tassami ila annanniarluni kisiannili aamma siunertaqarluni imannak, ukua inuit timaanik allattungaanillu ujaarlerlunilu nassaarnissaq immaqa aamma taanna piumassutsimut ilaassagami taavalu aamma ila inuuniarneq qanoq sakkortutigisoq arlaatigut aamma malugissallugu. Taakku angutit marluk qanoruna sapiissuseqartigisimasut? Tassa inuit marluk assigiinngitsorujussuupput. Ejnar Mikkelsen ila piumassuseqartupilussuuvoq angisuujullunilu. Taavalu aappaa motorilerisoq Ivar Iversen aamma inuttaa allaanerulluni. Kisiannili aamma ila marluullutik isumaqatigiissimapput tassa siunertaqarlutik qimussernissaq, ila immaqa 1500 kilometer angullugu, siunertaqarlutik angalanissartik taanna aalajangiussimagaat. Taamaattumik nunarujussuuvoq taavalu aamma naapitassat assigiinngitsupilussuullutik, taakkua aamma misigisaanni aamma atuakkiaanilu aamma Ejnar Mikkelsen allaqqalluni. Nunarujorujussuarmi tassa angalanerminni assigiinngitsorpassuarnik naapitaqarput, kaattorujorujorujussuusarlutik pisarlutik. Uani taava angalanerminni naggataatigut aamma qimmit tamarluinnaasa tassa toquttariaqarpaat aamma inuussagunik. Inuit taakku assigiinngissutitut angalanerminni qanoq iluaqutigisimavaat? Isumaqarpunga nukittuujussutigigaat taama assigiinngitsiginera. Aappaa piumassuseqartoq, taavalu aamma aappaa anguniagaqartoq. Tamarmillu aamma suleqatigiillutik, ikioqatigiillutillu. Qanorluunniit ajornartorsiortigigaluarunik marluullutik qanoq ikioqatigiinnissartik. Taanna paasilluarsimagaat. Taamaattumik annakannajaaraluarlutillu, nerisassaarukkaluarlutillu, kisianni imminnut tapersersoqatigiillutik aamma uternissartik anguniarlugu taamannak iliuuseqarsimasoq. Aap. Taava tassa annanniarlutik immaqaluunniit annaaneqarnisartik utaqqivaat aamma sivisoorujussuarmik. Qeqertarannguami basrockimi. Takulaariartigu una assinga nuiseqqilaarsinnaavarput tassa imaattoq, taanna Shannonip una qeqertaa aajuna takusinnaavarput aappaluttuinnaq naaqqutsersimasoq. Taannalu utaqqiffigisaat taassuma aamma ungasinngisannguaniippoq. Suu tassa avannarparteriarlutik kujammut ingerlaaramik aamma ajunaangajattarlutillu ingerlariarlutik, ukiivitsik Shannon Ø-miittoq tikissimavaat. Taavalu aamma paasillugu ukua angalaqatitik ilisimasassarsiornermut peqataasut angutit tallimat aamma peqanngitsut. Taavalu aamma umiarsuaat sikumik kigginneqarluni nungussimasoq kisiannili umiarsuup qisuttai illuliarineqarsimallutik taavalu aamma nerisassaat tassunga illumut iluani ilineqarsimallutik kisianni ukiornerani tassa illu pitsaasorsuunnginnami apisimallunilu, kisianni pigisaat tamaasa inuuniutissaat iluaniillutik. Aap. Assimik takusaqalaassaagut tassa taanna asseq 1912-imi assilisaavoq. Tassa ukua aakku Ejnar Mikkelsen aamma Ivar 1912-imi nassaarineqaqammerlutik assingat. Soorluuna uffaguttorujussuunnguatsiartut. Suu tassa eqqarsaatigissavarput marluinnaallutik inooqatigiinnikuupput. Inunnik allanik naapitaqarnikuunngillat ukiut sinnerlugu, ilaana sinnerujullugu marluinnaallutik ukiisimapput, allanillu ilaqaratik, taamaattumik ila imminnut sammillutillu, kisiannili aamma ukua atisaat aamma annerusumik immaqa taarsertarnagit, inuusimallutik ukiut ataaseq sinnerlugu. Taamaattumik tupinnanngilaq Norgemiunik puisinnianik naapinneqaramik aaneqarlutillu, ja, annanneqarlutillu, assilineqarlutillu, takusinnaavarput tassa qanoq sunnertissimatiginersut, ukiut ataaseq sinnerlugu marluinnaallutik najugaqatigisimanerat. Aap. Naggaterpiaatigut naatsukullannguamik. Angutit taakku angalaqatigiit ulluni 865-ini angalanerminni misigisarput qangaatsiareerlutik annaanneqarput. Angalanerminni illit isummat malillugu sunami taava annassutigisimagaat? Isumaqarpunga piumassuseqarneq, nukittussuseq, taavalu aamma minnerunngitsumik anguniagaqarneq, taakkuugunarput assigiinngitsut ataatsimoortillugit, taakkua angutit marluk piginnaaneqarfigigaat, ilaatigut tassa siunertaminni ukua angutit ajunaarsimasut pappiliaataanik nassaarnissaq imaluunniit ukua angutit timai nassaarinissaat. Taanna anguniariarlugu aamma imminnut uumatinniarlutik, ukiut ataaseq sinneraluartoq suli piumassuseqarlutik, imminnut aamma allaninngaanniit annanneqarnera aamma tassa taanna takussutissaavoq. Aap. Oqaluuserisartoq nuannerluinnaraluarpoq, taamaattoq piffissaqartitaasut tamaanga killinnialertussanngorparput. Hans Lange, Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu katersugaasivilerisoq, qujanarujussuaq uani angalanerat uku ima Ejnar Mikkelsenip Ivar Iversenillu taanna pillugu oqaluttuussinnaagatsigut, qujanarujussuaq. Qujan. Taamatuttaaq pulaartugut allat tassaasut niuernermi ilinniarfimmi aqqutissuisoq Anne Karina Poulsen aamma Majoriaq Nuummi ilinniagaqarnermi aqutsisoq Najaaraq Møller qutsavigaagut. Eqqaamallugu Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaatinneqarumaarmat marlunngorpallu toqqaannartumik aallakaatitsinermi sammineqartussat ilagissavaat kakiuisarneq. Soorunami aamma allanik oqaluuserisaqarfiujumaarpoq. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.